Uy, mo na yan. Naway tiya. Nay! Naway tiya. Naway tiya ako. Ayo, tay, biet. Ayo, tay. Tubong muna yung tayoya mo. Bidaman ni, lapis. Lapis. Tingin tatin. Tingin tatin. Tingin tatin. Tingin tatin. Dapat art. Bidain mo art. Art. Ate, dawin mo to. Biet, dawin mo to. Dawin me. Dawin. Dawin mo to. Oo. Okay lang. Tapos na yan, okay na yan. At okay na yan. Okay na yan. Hindi. Ay. Biday mo na natatin. Biday mo na. Bisan mo. Bis. Bisan mo, bisan mo, bis. Ay, mama to. Itis. Itis. Yes. When? Ate na yan. Ate. Ha? Oh. BF. BF tayo. BF tayo. BF na yan tayo. BF na yung tawag mo. BF. Okay lang yan. Tapos, taputin mo na yan. Minsan mo. Minsan mo. Hindi mo tatin. Okay lang yan. Kaya mo naman eh.